cúpla ceiste má tá sin ceirlúir. Yeah, go bra. So, dús cuimhe rasta tú an Ghailteach tú hain riomh. Níor rastal me se an ggheiltart ná chusa ggheiltarta mar thugad riú. Bhí me se an seo tugaí me sin le canan seo nuál agus rastal mé níire ggéalscoil ggéalchaiste ahan ru trí Ghaeilge agus hielmuid hielma thuismóirí nachrún ga mé cheolaí chu ggheiltarta dar nóid bhrelamsa a dhéanú just ar bhaile leis a crack a marall gro me lífa sa Ghaeilge ní rastal me ar chusa ggheiltarta a dar nóid agus mu an seo nuál til le canan cinelín. I suppose suirt mar an fríháile nuál agus cinil heag le ahanana geile nuál ó le canan, so bheit muid a gcónaí ag tuirte an ggheiltart mar ruirtaí scídúirs mar sin agus te kid am hard just far run first so vénins an ggheiltart go mininic a ní hé gur rastal me ar chusa ggheiltart a riú bhrelam like sílam gur halma mar war sort book funshi ma had cinil blinte mar dhégur ach gin am hiarna hí an tairm gur man an frastal ar scoilart lan Ghaeilge agus gur Ghaeilge ag míar for hegs míar ag sa mó mi fáste so ní an gantas Ghaeilge hartform a has tre nach an frastal chusa ggheiltart a kense. Achtá sé le leir bhfuil go leor taithí agus leis an Ghaeilge agus dalam tú ar bhealach an nádortha comá mar go raibhm tú sáile agus ar scoil hálan. Stoithe ag agus is stoithe nar hasí me se was go me se fast an páiste is sinne so ten tairm gnéar me hisismar cinil an cenú gur si go páisi sacu cheáí chun na ggéalscoil was go is as alban de miadi is as tíún de móami so níor an de se frastal was go ar scoil an Ghaeilge a drastal si ar chusa ggheiltart an mar ruirtaí an bblion. So bhí gram mór aici den tangi, gram mór miadi den tangi fásta cé nach ro deisir bí agus sin hí ólam. A si an cenú me se cheáí ggéalscoil sin gur cinnte na cinnti is far go deachla fa Jenny mar gur híal se gur muid le lífins an tangi agus dar nói ó hin tá se tan tangi an ur de chuir seáscoil trúsa nar de dhéis na thuirstú ach an dhearna si an cenú an cead leis sin me se cheáí chun na ggéalscoile ag san sin muidir for ag san dhearthar ben cenú is far gnéarna si dearhin. Just an motion retro go má river, but ben cenú. No tá sin class. So hí fustíocht agus éideachiste is leir go glóir taithí agus tríd like éideachis trí Ghaeilge agus is fustíocht trí Ghaeilge faoi láthair an bhfuil tú ag obair táú ag obair leis an Ghaeilge ach instom faoi sin. Yeah, so bhí me actually can sa card an chuid fa seán le fiúir tá si go burns na main agus me go burns na main Ghaeilge agus níl actually eber bí riú deanta gom trí bhirle agus ní hé go gnéarm nó le leir mar post na mrle a just an ur de dhéis na mhíonn sin trí van na Ghaeilge rud a chuin scoil marrí mar bras me ar DCU agus ar seart trí Ghaeilge so ví go me gcónaí gur me gur a burns na main Ghaeilge agus go bhirthú an Ghaeilge was gan ur de dhéis na intathe dú so ó hen tá me gibber trí van na Ghaeilge láthair tá mar Saor-oibrí ins na main so tá rinshwaid postugam tá me gibber le coppla coolart leirhan ar chláirthe televíse be coppla chláir televíse le chur láthair agam héin de BBC agus TG Cahar in is gan bhfuil is leithir mé le BBC Raidió Uladh so tá chláir agam ahan ar dain ina bhím a cant le leirmardíine ex leis nim ceálas mar sin ar fád tá sraith BBC agam blas cúg fa cúg le BBC Raidió Uladh BBC Sounds agus tá Podchraoladh agam le BBC is ibrim le radio fáilte fásta ibrim leis an chultúil animal firste ibrim le TG Cahar le radio Ghaeilge was go 10 urid cinil te job an ag agam cin rud intah a go burs na main agus an fág datnin ten urdlum na go diglum ag sart inte a bhil go maith an seaartain was go níl leir bí na seaartain na bhí costan na héile hocum gléchail ar an lún agus tasú ar job ar an wirt was go se inte ar an bhil sin agus sin mar tá se nébh ó Hannig ma mahon osscoil a foster an osscoil chomh mai bhí me go Berlin le héid de Raidió Uladh agus Raidió na Ghaeilge an nerv mar an osscoil agus heagma gur dón cho cinil cáirthe is cinse go chudhór ibre gist like bí me gur chudhór tuigim sin but mas rudig a datní an nerd látex mas rudé was go a hangi héin trí Ghaeilge tú go soltún chas agus curtún iarta sta mar go se tower a dit agus is cinse gur sin mar tá se dúsa was go cinil bunam an urid soltas an ibre sin agus tá an tower am go an urid de ibre an muhin sin agus cinse gur cinna cinse is farganir na man na bogig bhil firste mar ggóil ag sacht inte an agus ggóil was go réimse ibre inte an so tá an tower am cinse
ach na intan rodé go jiggle mé le dhéanana tú Ghaeilge was sin scriptúgam agus sinna tamajana sa seirdói. Tá sé sin aon gur fád mar ceint na ceisna bhí mé chuna chuirt ná an bhfuil mór an fustiíocht trí Ghaeilge an éireann agus thar leor agus léir go bhfuil. sílam mé agus sílam gomid háris an ponte sin bhilsca agus min sin daine ar an winteach dohain. Fiú agus me sé fas an níos bhilsca féin a réit gur bhaithlumm, a bheith leis a Ghaeilge, leis a cheáil, rudí mar sin is bhí daine réit ó darnoid scair féid a winter, agus níor me se ceir féim a winter. Sem deléid a go min san winteach. Agus sílam gur inte é go déglín na léiríis was go ghfuil bhád níos mó deisna muhinn sin ó hiú fásteart a Ghaeilge ná an winseartar nó tá inta teirt a fásta agus tá sé teirt go gohíon mu sin a ghfuil rudí eile ar nós na main ar nós na hagartaí a curfáil pleist ar nós an astracht an astruhan was te an ggó gohór daoine gláine gom sáir ag gáil hall an Bhrosil, so tá go dúir pleistón agus sílan fásta go an spéis an do rud hain a dhéanú a go sé teirta go ganíonn tú agus go smíonn tú go fáil gohfuil an Ghaeilge agat. Was is cuma cén post agat becheartit a bheith bradal as an Ghaeilge agat agus a bheith sésta beidir an seirbhís sin a chur fáil trí bhan na Ghaeilge. Was it Laurented go dúir fan concept seáil firsta síl trí Ghaeilge a tá wing. Agus sin sílam gur mána inta é mar is rud léhiúil é an teangaí golóirann tú. Agus is rud teirt é normally in an teangaí sin. So mas rud é, gohfuil, bringla jogat a bheith, níl sugam, cafe bug a fógat, ná gur bringid sugat, gym arachtal, ná bheith do grúgador na cibí rud. Is sílam gur rud inta teirta é a cefnú go fáil go an Ghaeilge agat. Beidir nachhfuil tú ag ibar trí bhan na Ghaeilge, a go dig le an seirbhís sin a chur fáil trí Ghaeilge, sílam go sin inta teirta, agus nar cheirta híní bheith, teoranta ag puist ar le marall go an teangaí acu. A go dig leat ar ré rodíana ach tú an teangaí leat agus gin tú mar chud normalta de le léhil sugat. Was agus sin an fá sin an dóid go goníonn tú teangaí beá agus sílam go sin agus sílam go bhfuil chud bhir sin beidir fiú the fecail am firsta bhfuil daoine sort i déanú a ré rud a gráit fásta heicem seo dhéanú trí Ghaeilge, so Bhíanú sílam gur sin an rud is teirtaí le cefnúir was agus tú smidú fa fásteart ná deisna muhinn sin ag go dhéisna héana chuú fásta. Tá sé sin iontóg, nó tá sin iontóg agus an ceapan tú bhfuil mór an ceapan tú bhfuil láidú nó méidú ag teachtar an méid Ghaeilge tá sátír faoi láthair. Sílam go bhfuil méidú i teachtar dar nói de méthe was go ddíirithe ar figurí ó hiú an déanaar agus cineal na figurí efigiúil le go gur se lag feisna ort. A caiimid smintú fan urid de feisttí tá freistal ar ghealscoilna an urid de dhéagarí a freistal ar chuirsaí géaltarta agus fásta an urid daoine tá teachfríd was an cuas ide agus an sin fríd na hoscoilna. Tá méadú i teach tamajana héin ar fecalart na Ghaeilge fiú ar fecalart na Ghaeilge ar línas mar sin rudí mar sin chuteirta bhil go tú gáil cíal teangaí chunilt beag cai tú bogu cai tú bheith coamsre cai tú cíal conilt suas leis a chead rodéile ar bhála. So sílam go bhfuil méadú teachtar an Ghaeilge cíal i bheclart na Ghaeilge go léithúil a ar nóite could worse screscenter and tangy, could worse screscenter in the Gaelthirty, infrastructure, muinu, can you foster, there can you, ta much a goni a tragedy asa, Shilling Gershin, can you into the jacket these mo ones the mentangi or be, now go to goni a trage, I guess, Heglish in a bit into tertial, was get Heglish in, can you a dohus, a spaggy on it, I guess Heglish. Could you war sort jiltart a chohu harter and changing or ta and or the chridjon gilehil. Ach, near I can see fast and already jarfa he into he to chart the mass and changi. Berenta shin do hain, do has aim to do. Talking bill first, do has aim to do. Was get seal tree Ghaeilge go on. I guess get jigat in a vol get the gaher, get jigat in a chohu, I guess a spragu, talking do has aim to do. So she'll go and do taki air Ghaeilge as kenche. Gur strahalte, agus sin is dohé nach, gur bach de scéile sin ach gur sin just mar 10 seal ar droher. Yeah. Agus an néis fecamid go bhfuil an fástin ag teacht ar an Ghaeilge ar bailí mar dúirtú difriúla ach go hórtha ar na meáin so síalta. An bhfuil aon multi agat faoi céin sais cúntasaí a bheith a leanúint agus daoine beidir de goirítá gur níos mó Ghaeilge eolalam.
nó just ein leithní Instagram a ceapan tú gohfuil an cabhraach. Sílam gohfuil le cinneal leithní éagsla ar leis de Instagram, bhfuil scéad gohfuil na leithní an den na fólamóirí, agus sin gohfuil na leithní an de dhéine atá just a martal trí bhain na Ghaeilge agus a géiréis an scapaí. Uirnta bíon fatús orm nar hasíns leir mar daoine má Lanston hon Ghaeilge ólam mar bhí marát like níl me sin hon na Ghaeilge bhfuil in your bé bhfuil scéad me just a martal lom agus a chuir sister Instagram. But tescum foscum mín go Georgine má Lanston hon Ghaeilge olaíoch leistal, agus sílam ggóil tairt lei sin bhil scéad sé tairt a gimime muid oscailte don na canantí éagsla gimime muid a fáil deis fiú iad a chleistal, muna bhfuil tú géisio le ráid na Gaeltarta agus a gomcurtíid go chuir de seans na bhfuil tú chleistal na canantí éagsla seo. But cinse darnóid béin chudhórtágil agam na lehéid de Ghaeilgóirí ar Instagram just is bralam cían is bralam na hena saige sílam go se ó dearfa. A níos sin a ahant a fásta mar dearm a normally sin dhéanaí mar te bal de darnoid an phobal LADT ggóil Ghaeilge acu. Just sílam go nó an daoine go fóil ar an teangaí mar rudínta arsa agus rud ínta sean aisianta a tá si beá so héid de cían agus an le hena Ghaeilgóirí an hon sin a léirú. Sílam darnoid bottom sult as cud stuff de chud mintir meg, like bé can the meg a minute, tá si galanta. So to sin sinna a brínta ó hiúan ólamde agus mar dearm sin táirta an sin just bín an urid cracogam lin lehéid de aine ní bhresan agus siúnigan agus is cartamór hodíad agus is sprálamid during ní ghlachan a rí is caramór an hodí agus is sprálam cinneal bhí hoisi si a genú cinneal frasí in Ghaeilge agus de Ghaeilge galantig durin cinneal Ghaeilge cúla agus mar sin agus bhí frasí aici cinneal bunse le cursí Greg agus normal people agus mar sin agus bhfuil maithain ansoltas tú sin si just go sínta. Ach cinneal na daoine seo atá just a cant Ghaeilge go léithil ach atá a curstah sister Instagram sin bh sinínta teirta go bheicú muid sort síl agus síl léithil daoine agus mar marhearm cinneal normal achar an teangaí sampla eile na Emily Harrell ná Pauline to just to daoine iontathe ar na man húisiilta agus is deas an rudé go bhfuil cinneal an arid de choúidirón agus an arid de sort fáilte rah in your bé dearhin gomíam a rééis ag play leis na man húisiilta dom chud smóineach agus Lor me sé Merla actually ar mis kill Instagram couple lehan agus an ur de hackdrachtí go me gre oh my god near hill me berla with you me sure fi as do sa fosta but just vi me Gary punch like any agus Lor me Merla agus just into asta but yeah tis kinne an 6 and 10 size conteson agus te me se a gahinch an urid go godíon cud na conta seo don ólamór marall go me sé glansin cud a víns a cant in nálaach na Halaban. So héid de Keirstag bin si Jenny's Cursi Smidú bhil a brahan bin si cant fa brahan agus breakfast seki agus junior seki agus is fuel hencherí. So is brelam sig glansin na contas Gaelic seo hon an Gaelic rolim. So tigim an fa goldini glansin na contas Ghaeilge. But yeah, to daine chur éir the worst, clúd a photo agus iad, like current ur de éir ta in print saku agus in post saku agus sílam go sin gomála go mór agus gur ceart me Lanston don spraggy cearna sin, but go me agus daine just ag mar sin trí van na Ghaeilge, agus a chur Instagram. Yeah, no sin agus an normalú sin. Gohor ar hain daoine tain daoine ar Instagram tá déire brandniú ar an Ghaeilge agus fiú ní bhíon iscot chu tú brandniú ar an méid sin cin sí Ghaeilge rud álané sin. Yeah, cos níos min sin tú agus tíar na man hosta sin postella Merla, just is cod den sí léile so just agus tu me se cantar se leis na blintí ran much ever war in DCU ó hiú seo, but just a normally changi sin te se hóteirte was go daine gur changi bhá seo a tá tíra marsint a más na naní. agus go Ghaeilge sin gimethe a genu Instagram Ghaeilge gimethe Twitter Ghaeilge gimethe just ag play le rodí le hiile a trí van na Ghaeilge agus gur rud inte sin a gur rud into normaltation fosta. Yeah, cínte. Agus ar an normalú sin an bhainn tú hain úsáid as ein serviceship poiblí trí Ghaeilge. Tá fiban na mór a gin ó huí nachhfuil an ceart nó go bhfuil. Like being an urid de ibre a gist le geharbí Ellen Ghaeilge a has fiú tascom
chuirdaine ag play le cinneal cursaí abhléise so ag curtú bilí lectrahis sacu an tríhéalaigh a féanhairt é an ahanana le bhí mas dé gur bhaithla é el in dhéalaigh níhé gur cinneal choras ebre é ón cheadidir gníann tú orthú so tá chuidhór deacartaí I test go goníon DCU gnéarna mu an punse cinneal rudí a chuirtúine agus mar sin is stohéad nachhfuil me se chom mai agus gur cheartú a bheith is síl mariaal costa chuidhdaine ggóil ma cinneal go gurn testahar am ggóil an ard ibre gist a má gur ceist cé tá an cheist sin nach chur but is cinnte gohfuil cursaí a bhhaid deacró thuí agus is gur sin fá ggóil an reachtaíochttaí ggóil an tax Ghaeilge dí ggóil seo mar nachhfuil na cearta sin thuí so ní bhí me play le cinneal le cursaí pibli an urid sin in dhéalaigh ar an dothair ach tá mé géirí an brú sin a choneilt orthú stois go mission níos fosaigh daoine eile a maihan seo so is go muid a bhád tú hir den fhíseáin chundaí ach go agsúil go mór leis an le go me se feturbí a go me se níos fosa orí nóú Cinnte agus ó híomh cuasaí idirceiste céir de thom ar bunscoil ar na munscoilna in éireann an gapan tú go cór go maiid siad mar ghailscoilna nó monacór. Síl gohfuil a gcónaí réa tiltte ag daoine ar bhile bhfuil go tuigim beidir nach nóir se ddífa go bhrastathú pátí sacr hiascoil te go mín chuidhór fatí ar thuismothirí ó hiú na tuige siad in ibrháile teart na bháile as mena an tuis mar inhá brháile go bhí mar gur blintí hen gnear si téna so an rud goméin sé gothirthe beidir bhhar ná go mé ní an foga agus ní an móra a gcónaí tríhéalaigh mar sílam ag an sin ghil pátí ag sú a strahantáingéin ar sin in anna stifa was a go fiú leis na policy Tomidehes atá inis an duine an foga in na ggéalscoilna go vector go si sin na gipper mar an nistí fahéint na pastí bog seag súiste nachil agus sílam gur policy sin go joú leithú maithaigh ahanscoil so gur go méhhar léad ní an foga agus ní an mhra in ahanscoil in ar an go sin an tegus gur fáideanta tríhéalaigh agus just go bhéir se sin an deist a fáistí a bheith níos óhuithe níos tomthe sa tangaí agus iad a gáil an tosaí mar Tá omlan dáhraite go deacu an urid de flintí scóla ana ag fóm na Ghaeilge agus nach mé focail gut. Just ní heigem cén dóid godáirlín te sin. Is léir ghfuil feibna ifasathe le cuas a deis sogin. So mas mar gur tomí statatanga iad ón chead le ar bhile in anastí fahéin. Go mé pastí bhád clachtaíthe leis a tangaí agus go mé beidir bhád ní smó de bhasa go fiú ar an tangaí. So sílam go sé táirta go foiil an ré a thuirsta